İoan Preteçä adına klisesi Komratta 1840-cı yılda kuruldu. Kagul eparhiyanın ikinci kafedral soboru oldu. Her yıl büük ayın 20-sindä bu adı taşıyıp kendi yortusunu bakêr. İoan adın maanası için hem önemlii için klisä istoriyasına deyni Komrat İoan Preteçä adına klisesinin protoierei boba Vasiliy annattı. Yanvarın 20-sindä bizim ayoz klisenin var kurbanı, angısı taşıyêr bu büük İoan prorokun adına, angısı vardı, angısı vaatiz etti kendi İisus Hristosu. Bizä deyni İoan Krestitel o var büük bir prorok, neçinki deyni onu Allah yolladı Hristosun duumasının önündä gelmää deyni, ani hazırlamaa insannarı, ani insannar kabletsinnär kendi İisus Hristosu. İoan Krestitel deyni Krestitel, neçinki o vaatiz edärdi. No o vaatiz edärdi suylan, ama o kendi sölärdi, ani geler benim ardıma te o, angısı sizi vaatiz edecek Ayoz Duhlan. Ölä dä var, ani Hristos geler, o uje te o vaatizlii, uje döner Ayoz Duha, angısı Duhlan bizi vaatiz eder. 2022-ci yılda 33 yıl tamannêêr, nicä İoan Preteçä adına klisesi enidän yaşayannara deyni kendi kapularını açtı. İnancılar taa tutêrlar akıllarında, ne kadar zorluk hem onnar, hem popazlar geçirdilär. Klisenin içindä yakın 20 yıl Komrat istoriya dolay muzeyi bulundu. Tatyana Melnik başladı çalışmaa muzey izmetçisi 1986-cı yılda. Taa o zamandan o duyardı, ani bu er diil muzey için, ama ayozlu işlär için, klisä için düzülüydü. Я не ошиблась. Через два месяца после того, как я поступила работать, началось в городе землетрясение. И вот этот крест, который металлический был на колокольне, он упал и пробил... Bän dooru çıktım. İki aydan sora, nicä bän işlemää başladım, kasabada büük er tepremesi oldu. Demirdän kruç, angısı kolokolnyanın başında bulunardı, düştü erä. Bana göründü, ani bu bir znameniye gibi, ki bu erdä lääzım enidän klisä açılsın. İki yıldan sora, açan herbir erdä perestroyka vakıdıydı, kliselär enidän başladılar açılmaa, bizä dä başladı gelmää insan yalvarmaklan, boşaldalım kliseyi. Вот это вот постановление, люди стали приходить, верующие, к нам в музей толпами, стали просить нас, чтобы мы освободили здание для непосредственного служения Господу. O vakıtlar devletin kuvetleri, getirer aklına Tatyana, işittilär insanı da buldular muzey için başka yapıyı, neredä o büün dä büün bulunêr. Eski erdä 1988-ci yılda enidän İoan Preteçä adına klisesi açıldı. Büünkü gün İoan Krestitel Komrat muniţipiyanın kurucusu sayılêr. Bu yıl İvan günündä, büük ayın 20-sindä, yortulu liturgiya olacek, angısını episkop Anatoliy hem soborun izmetçileri geçireceklär. Lüdmila Novak, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.